Horas marihita sa luhutna, di hamu akadamang doho dainang, manang di dia pe hamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adoraksota paradi hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Dami ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hata ni Tuhata nagabi jamita di Minggu Pentakosta na parjulo di 5 Juni 2022 imana tersurat di Rom bidualu mamukasian ayat 8 rodi ayat 10 sada dohot topik minggu mangulu di bagasa todi porbadia hidup dalam roh Tuhan. Hujahama dihita songonoma didok hatani Tuhata. Alai dang tarhalomohod debata akapar roha daging. Alai yang guhamu dang be di bagasa dagingi di bagasa tod didok. Molotung tutu tod dini debata maringana di bagasa kamu. Alai molo soto dini Kristus di jolma dang Kristus na punai bana. Alai molo Kristus di bagasa kamu mangulu do toddi alani hati goran nang pemate pamatang alani dosai. Alai molo maringana di bagasa kamu toddi ni na manungguli Jesus yan na mate sadok panguluon ni ibana naung manungguli Kristus Jesusima nang pamatang muna na mate. Hinorhon ni toddina na mangingani hamu. Ima hatani Tuhata. Di hamuak kadongan sa Porsiaon, mangihutton Apostol Paulus, adong dudua harohaon manang keinginan nasay mangula di bagasan ngulu ni sasahalaki. Perjulu ima harohaon ni daging, manang keinginan daging. Paduahon ima harohaon ni todi porbadia, manang todi ni Tuhani, keinginan roh. Na dua harohaonom ma nasay toktong mangula di dirita. Tagamod dora mangula duatca, manang ditiki mangula harohaon ni dagingi, sumurut ma harohaon ni todi. Suaksongoni masibalik na ditiki mangula harohaon ni todi i, sumurut ma harohaon ni daging. Hita manuaing na maboto harohaon na dia ma na mangula di dirita. Jala harohaon na dia ma na jumukjut mangula. Harohaon ni todido manang harohaon ni daging. Na pasti molo harohaon ni daging do na mangula di dirita, say akan na mangihut tu pardagingod do pikiran ni i. Alai molo harohaon ni todido na mangula di dirita, say matua na marperdumuan tuto di ido dipikiri dohot di sakapi i. Hamatia do harohaon ni daging. Keinginan daging adalah maut. Alayak ka na mangulu di bagasat todi, hanguluan dohot hadameod do di rohahoni. Hamusuod do pak debatado harohaon ni daging. Jaladang olo uduki tupati ni debata. Ay daktar bahitca. Daktar halomohod debata akapar roha daging tidak mungkin berkenan kepada Allah. Siani mata atusi tung adul do hape marasing harohaon ni dagingi dohot harohaon ni todii. Tung maralo situtudo jaladak terpatudus. Dido Apostol Paulus pernah punaw ni Kristus di hita sangat ditentukan harohaon na dia ma namiad di hita. Apakah harohaon ni todi manang harohaon ni daging? Alay na pasti di ayat siyay didok molo soto dini Kristus di jolma dang Kristus na punay bana. Jadi status ni hala Kristeni sangat ditentukan to dini debatai. To di gabe semacam sahab manang songon semacam label. Yesui gabe songon semacam
hak paten di diri ni jolmai. Jadi nang say didok sasahalaki Kristen duaunin na anggo somiad do tod di porbadia di ibana dak situtu ibana hala Kristen. Kekristenan kita sangat ditentukan Roh Kudus. Ati buhadu holan Kristen KTP ate. Lapatan na holat di kartu identitas do ibana terguar Kristen. Yesui holan Kristen KTP Kristen tanpa to di porbadia. Tutuga betu budo suku-sukun merdumutusi. Buhama bahenon maboto manang sedia ma botoon pabuana to dini debata di hita. Pabuana to dini debata di ibana. Ay kata ngadong alat deteksi lahum mendeteksi apakah Roh Kudus ada di dalam dia atau tidak. Buhama bahenon mabotoy. Hamak kadongan maboto haruhaw nito di do di sasahalaki manangdang tutu boto omay siyan perbuena. Siyan perbueni to dini to di perbadiay. Mangihuton hatan itu hatay songon nanido ni Apostel Paulus di Galatia 5 ayat 22 dos songon hau namar perbuedo to di perbadiay. Didok disi alay akawodo perbueni toddi. Holong doho las ni roha, dami doho labas ni roha, habasaron, habasaon, haporsyaon, halabohon dohot hatomano. Adong masia perbueni toddi didok disi. Jadi molo naing boto otta toddi perbadia dumia di sasahalak tadota manang boto otta may siyan perbuena. Dadaholan marhiti na buhay marhata na leban berkata-kata dengan bahasa roh tadaw to di sasahalak daw. Dakolas yan na malo marjamita, dakolas yan na malo mangajari, dakolas yan na malo martangiang, dakolan na buhay patupahalongangan, mengadakan mujizat, jaladakolan na buhay manurirangi, manang bernubuan. Ay mangihuton sa da kori 12 sa hatu kori 10 pati meragam si lehon-lehon nito rupa-rupa karunia roh. Jadi molo adong madok molo sodiboto marhata sileban dang tutui bana digohito di porbadia ninna salah do nama dok koni. Ay marhata sileban holan salah satu karunia rodoi didok nak kini. Hamu kadungan saha porsyaon didok di ayat 10 sada di ayat 10 sadai alay molo maringan di bagasa kamu tod dini na manungguli Jesus yan namate sadok panguluon ni ibana naung manungguli Kristus Jesus ima nang pamatang muna namate hinorhon ni todina na mangingani hamu. Takas doy naki didok di ayat 10 sada diturpuk tayate. Ra songonom ma nanaing dohonon na marhite ayati to dini debata maksudna to di porbadia na manungguli Jesus yan namate lausido na manungguli pamatakta namate. Lapatan na to di porbadia ima na paubahon pamataktaon siyan naung matehian gabe mangulu. Jadi Roh Kudus itu menghidupkan. Tengok do tahe edeni sekolah minggui. Bila Roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Bila Roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari. Ima didoh di edeni sekolah minggu. Jadi Roh Kudus itu membuat hidup lebih hidup. Roh Kudus membuat sukacita.
Roh Kudus membangkitkan kekuatan, Roh Kudus menimbulkan harapan, Roh Kudus menghidupkan. Hamo kamang dohot tamuinang adong do na mengilustrasikan to diperbadiai mangula di diri ni sasahalak tu vitamin manang suplemen na dipamasuk tu galas na marisi aek jala dilarutkan adorakso diinu. Dung dipamasuk dikocok ma di galas na marisi aek si inumoni vitamin ini. Duk songoni gabe sada manang menyatu matong vitamin manang suplemeni tu aiki. Ahadu na terjadi dung menyatu vitamin dohot aiki. Tutuna perjulu na terjadi ima warna airnya dirubah. Yang tadinya putih kini menjadi berwarna. Molo nahuni do warna ni vitamin na dicelupkan ni bagabe nahuni ma warna ni aiki. Molo narara do warna ni vitamin na dicelupkan ni bagabe marara ma aiki. Jadi vitamin itu mengubah warna airnya. Imana perjulu. Napadua hon na terjadi ima berubah rasanya. Yang tadinya tawar sekarang jadi manis dan ada sedikit asam-asamnya. Pokoknya berasalah. Napatuluhon na terjadi ima mengubah daya gunanya. Ia tetap air tetapi kini sudah menjadi air yang berguna dan bermanfaat. Aidung diinu maiki tabama tuk segarna, tabama sehatna, jala tabama guguna. Songoni mato diperbadiai mulununga miat di bagasan nguluta. Ia akan mengubah hidup kita, mengubah warna hidup kita, mengubah rasa hidup kita menjadi berasa, mengubah daya hidup kita semakin berdaya untuk hal-hal yang baik. Jadi halak naung ginuhan itu di porbadia marasing nama perdopahan ni gabi berseri-seri hatik pirupa ni tongdo mengedupi hamaulon. Alaidang mampu be hamaulon ni manaluhon ibana alanunga mangulato di porbadia di bagasan nguluna. Jadi halak naung ginuhan nito di porbadia saya aka ulaw na marguna doho na pakihehon nama di sakapi. Alai molo soto di porbadia do miat di ibana say holan na manigay do di sakapi. To di panigay to di pangguturi ma di ibana. Taksonang rohana molo susiga. Taksonang rohana molo sugutur. Alani mana mahita sutung disoluk to dini portibion nguluta. Tapaloas mato di porbadiai mian di bagasan nguluta be. Hamo kadongan sahapor siaon merberita majui barupane. Ini kisah seorang pendeta ketika menyajikan khotbah di Minggu Pentakosta. Jadi ketika si pendeta ini merancang khotbahnya, ia berpikir bagaimana caranya supaya anggota jemaat yang beribadah nanti itu tidak ngantuk. Bagaimana caranya supaya anggota jemaat yang hadir itu benar-benar takjub dengan khotbahnya itu. Lalu ia teringat dengan merpati, burung merpati. Dalam benaknya, selain lidah api, merpati adalah salah satu simbol Roh Kudus. Sabtunya ia pergi ke pasar membeli seekor burung merpati. Sesudah dibeli, dia bawa ke rumah, ditaruh di kandangnya. Lalu malamnya, ia memanggil anaknya dan menugasi anaknya ini supaya besok ketika ayahnya itu berkhotbah dan pas saat bapaknya bilang, maka turunlah Roh Kudus seperti burung merpati, anaknya langsung menerbangkan burung merpati itu dari belakang tempat berkhotbah ayahnya. Jadi si anak itu ditugasi si pendeta itu sebelum masuk minggu sudah harus berada di belakang tempat berkhotbah, dan supaya jangan ada yang mengetahui rencana itu. Namanya juga surprise. Besoknya pas khotbah memang benar sudah banyak anggota jemaat itu yang ngantuk. Ini momennya, begitu kata si pendeta dalam hati. Dan saat si pendeta itu berkhotbah,
Lalu ia bilang dengan suara yang lantang, "Maka saudara-saudara, turunlah Roh Kudus seperti burung merpati," katanya. Dia tunggu sebentar, gak ada burung merpati yang terbang. Diulangi dia sekali lagi, "Maka turunlah Roh Kudus seperti burung merpati." Juga gak ada burung merpati yang terbang. Dia sudah mulai ragu, jangan-jangan anaknya ketiduran pula di belakang. Ketiga kalinya dia kencangkan lagi suaranya mengatakan, "Maka turunlah Roh Kudus seperti burung merpati." Roh Kudus gak terbang-terbang, merpati gak terbang-terbang. Anaknya muncul dari belakang. Dengan menangis dia bilang sama bapaknya, "Pak, burungnya sudah dimakan kucing, tapi kucingnya sudah saya tangkap," katanya. "Gimana, Pak? Apakah kucingnya aja yang saya lemparkan?" kata si anak itu sama bapaknya. Jadi rupanya ketika anaknya itu duduk di belakang tempat berkhotbah itu, tiba-tiba datang kucing menyambar burung yang dipegangnya. Terjadilah rebut-rebutan di situ antara si anak dan si kucing itu. Tapi gak sampai kedengaran ke jemaat. Sesudah anaknya bilang ke bapaknya apakah kucingnya saja yang dilemparkan, bapaknya bilang sama anaknya itu, "Gak usah." Sampai selesai pendeta itu berkhotbah, masih banyak anggota jemaat yang masih ngantuk. Hamu kadongan ima kisah ni sahalak padita di hari Pentakosta. Tutu pesan nanang dohonon ni cerita itu hita ima ada banyak kucing-kucing tanda kutip di dunia ini yang membuat Roh Kudus tidak bekerja di dalam diri seseorang. Lapatanna paluason akatodina asingi menguasai nguluna akadiame ba antara lain adong may roh sinisme, roh materialisme, roh hedonisme, roh kemalasan, termasuk roh ngantuk dan roh-roh yang lain. Jadi nanidok nanak keningan hudang guru ma hutingi na ina danaki go barat doi dang na toho dang mungkin dia lang huting tot di purbadia ate. Tapi ada banyak kucing-kucing roh-roh lain yang bisa hinggap manang songgop tunguluni colmai gabe ima na berkuasa di nguluna. Alani jamok mahita. Sotung disonggopi akatod dina asingi nguluta. Tapaluas matod dini Tuhani, tod diperbadiai mian di bagasan nguluta be. Amin. Martangi yang mahita. Muliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mahatamon jalo paurato di bagasan rohana mibi. Asa di perbuiho katamia ka perbuih na denggan perbuih na tonggi. Marhiti Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.